Hei Lárus, góðu sigur að káur í kvöld? Já, bara fýtt sigur. Svona leikur sem var svona... Það var svona virkað eins og bæði liðið væri svona aðeins ríðkust. Og hérna, við vorum að tala um það hérna, tala um Brilla og Helga. Þetta var svona eins og það væri fyrsti leikur að haustu til. Já, ég var einhvern veginn að... Þannig taktur í þessu. Var að tala við það hérna á hann og þetta er alltaf eins og prísið svona aftur aftur. Já, við erum alltaf svona, liðin að gíra sig aftur í ykkur takt og hérna vonandi bara, fyrir bæði lið var þetta bara svona leikurinn til þess að koma þeim í gang. Já, þið heldur þess, fengdu þið svona fólksliðið, þið voru nýlega að vera tilkynna þið voru hraðasta lið í deildinni? Já, sko við spilum hraðastaboltan og kannski gátum við ekki spila alveg eins rátt þessu við vildum, við vorum í smá villuvandræðum þannig að við hérna, vandræðum vantaði svona einn stóran hest í róteringunni hjá okkur. Já, ég, svona, Kallum var að koma vel inn, það var ekki framlega í hérna. Halldór Garðar var svona leiða stiga skori hjá okkur, þetta er svona eitthvað nýtt. Já, Kallum var reynda búin að stiga upp bara mjög vel í undanlega leikjum. Já, það var frábæri sleikjum, það var 80 frákjöld. Dóri stýrði leiknum vel, fannst mér, og var skora í ofanlag. Og svo fannst mér, kannski X-faktorinn leiknum með okkur var á vörninni á Raka Braga á Tæsebin. Já, hann var bara eiginlega hvarf í leiknum. Já, hann sko hvarf en skoraði samt 24 stig. Já, hann var svona tíndi sér aðeins í fjórða. Já. En svo var hérna, voru menna hérna endur með samlinga, þeir eru ánægð hjá strákan, nú er það að byrjað. Já, ég mjög ánægður. Það bara rosalega sterkt að við erum búin að fá þessa tvo reynslubolta í tvö ára viðbútt. Já. Og hérna, það er já, bara rosalega sterkt. Það er líka að hugsa um það fyrir ekki að hérna, venjulega að vera í úrslitakeppni þessum tíma. Nú eru komin í það að fara endur nýja fyrir næsta vikur kannski. Já, þannig að lið eru kannski farin að hugsa, ég held kannski það sem maður gerðist. Ég með það Keflavík búið að vera semja leikmenn og við. Hann þarf að koma pása núna og við vissum ekki hvort við varum að fara að byrja aftur þannig að þá fórum menn kannski að tala saman og fara að spá aðeins meira í næsta tíðum. Já, það er en flottur bolti og þó þetta hefur verið styrkt þetta bara gangi ykkur vel í næsta leikinn. Takkilega fyrir það.